Eh. Eh. Esukuma yairenga. Ah, etigarete eya 30 baba. Eh. Gochi mate iga nabo okonyora. Eh. Echi nakomentire mpaka eyabana. Chinyanya tikobeka echia 20. Ee, avocado, avocado nachi chingiya chikomenta omobere. Ee. Ah, yagaki mambia. Ee. Ya five, omanyete notigarete na isano yaani. Yairenga? Gaki omong'ina onge mia mbiri ndusie isano, natiga amachaya, tiga amachaya. Yaya, irani aye egetunguo kiane. Onge mia mbiri. Ya, ya, ina amachaya. Tomanyeti gose kaba buna omoika oyo kwa isani eyio nere okorigia. Ninki ngokwa? Esukuma nataka ya Esukuma yaerire. Chibere rende chinyanya echio naende bono enchara egoita. Tobwati sukari onkobori ore koboko. Yang'o nabori madam, madam, inchuo ngore chinyancha gose ne chingiya togore toire nyomba. Igo bono mosubati oyo kwanga isani kiao. Igo chondetere mambia oria. Bwata egetunguu kiaye tiari korora na rende. Nabo ore Twete naye okondageria. Iga ere ng'o 20. Echenji togocha baadaye nakogesire ritungu. Eh. Sawa sawa, ngoteba nomete mata. Sawa. Ah, mbuya mono. Avocado 10 10 10 10 10 10 avocado ebwate afya avocado ebwate chivitamins naki bono Mbeande. Eh, Eh. avocado ni ikomi ikomi Koigo nero ntagete. Inki rende gwataka? Abare sukuma nakarire aria yambeire yambeire. Eh. Nagokora avocado. Avocado ni ikomi ikomi kari gose nobarire. Ake babeche totete iga. Aya, avocado nengiya, ogende nabo okoenda origie esitema tegete. Bono eria aba bono eye naye nere riokooni ikomi. Chionsi ni ikomi ikomi. Etari isano? Isano genda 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 obabe omino agotwere korwa omote otobi. Naye bagoteba onye kwerorera abe iga gose ng'one riabokato buya kwanza muna Yesu sana nki kwabereti? Aye nachwatere enyasi. Aiga bono. Bakaba nagoteba ikomi ikomi yaani ten ten, 20 bob. Kwani tori ko understand bwata ikomi nkoya kore omonto okonia avocado ikomi kwani egwasabora. Ng'aka avocado eyio. Nki ekogosamba rika Nateba bweka ikomi chire iga? ikomi. Avocado ne Ase reta ira igo. ikomi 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 avocado ikomi tobwati 20. ikomi ende. Ng'a avocado yane. Nomanyete gosimeka avocado, nomanyete omote bwa avocado buna okorokana. Ikomi ikomi nateba avocado. Kwanza amao gagotioka rio rioki rioka nki eke? Avocado ni ikomi ikomi. Nomanyete ogosimeka avocado? Kaba nachi aya bono nki ai Genda oche nchianga echiao chibe avocado orie. Nochi aria aya. Omosacha omonene otare na ikomi mobuku, ogosoka na osoka eh, omosacha omoneene omonene omonene, genda obarwe gose no Avocado ten ten, avocado ten ten, avocado ya afya, avocado ya vitamins, avocado ten ten, avocado ten ten, avocado.